Başla. Evet arkadaşlar, Sakarya TV'ye yeniden hoş geldiniz. Bugünün son videosuyla karşınızdayız. Kanuni Breton yapacağız. Evet. Motosiklet. Bakalım nasıl çıkacak ses. Evet arkadaşlar, yeni telefona geri döndük. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir daha böyle bir sıkıntı yaşanmaz. Ve başlayalım diyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kanuni Breton egzosisi böyleydi. Evet Bilal abi. Evet arkadaşlar, daha fazla Sakarya TV'de. Hoşçakalın, Sakarya TV'de kalın. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınız ve abonelikleriniz bizim için çok önemli. 201 aboneye de buradan teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, bu egzosesleri ve açmalardan da gittiğimiz video gelecek bu akşam. 300 abonede de Bilal abiyle kaleden kaleye şut çekeceğiz, bakalım kim kazanacak 300'ü. 99 abone kaldı şu anda. Evet. Haydi bakalım. Görüşürüz.